Assalamualaikum, hai semuanya. Kali ini saya mau mereview sebuah produk, yaitu madu herbal Shifa Kids Fluba. Madu herbal ini merupakan madu anak untuk mengatasi masalah flu dan batuk. Nah, di sini untuk kemasannya seperti ini. Ada keterangan khasiat kegunaan, aturan minum, diproduksi oleh Shifa Herbal Indo Utama dari Magelang, Jawa Tengah. Ada juga cara penyimpanan. Serta di sini ada keterangan, madu Shifa Honey Fluba merupakan herbal yang dibuat dari bahan alam, diramu dengan memadukan madu dan herbal. Madu Shifa Honey Fluba mempunyai rasa yang manis dan enak dikonsumsi. Konsumsi bila perlu dan dapatkan manfaatnya. Ada juga keterangan komposisinya. Di sini juga ada keterangan expired date-nya. Kita lihat untuk kemasan dalamnya. Seperti ini kemasan dalamnya, sudah mendapatkan sendok takar, dan ini kemasan botolnya. Ini untuk ukuran 100 ml. Nah, manfaat dari madu herbal Shifa Kids Fluba ini bukan hanya untuk menyembuhkan flu dan batuk anak, tapi dapat juga untuk mengencerkan dahak, mengatasi perut kembung dan masuk angin, meredakan pilek dan sakit kepala, menghilangkan demam, dan juga meningkatkan daya tahan tubuh anak. Madu herbal Shifa Kids Fluba ini merupakan perpaduan madu dengan herbal-herbal alami, yang antara lain ada temulawak, daun senggugu, kayu manis, kencur, dan juga propolis, yang pastinya memiliki manfaat yang banyak untuk kesehatan. Namun dari bahan-bahan alami tersebut memiliki manfaat lainnya. Yang pertama ada temulawak. Temulawak manfaat lainnya yaitu dapat menjaga daya tahan tubuh, meningkatkan nafsu makan, mencegah infeksi bakteri dan virus, memelihara kesehatan pencernaan, dan juga menurunkan risiko kanker. Yang kedua ada daun senggugu. Daun senggugu mempunyai manfaat lain, yaitu dapat membantu mengatasi asma, menjaga kesehatan hati, meningkatkan imunitas tubuh, dan juga menghindari dari kanker kulit. Yang ketiga ada kayu manis. Kayu manis manfaat lainnya dapat meningkatkan kekebalan tubuh, mengurangi rasa sakit dan nyeri, mengatasi gejala flu dan pilek, dan menyehatkan pencernaan. Yang keempat ada kencur. Kencur dapat menghangatkan tubuh, meningkatkan nafsu makan, memperbaiki metabolisme tubuh, mencegah peradangan, mengobati batuk, dan mengatasi rasa lelah. Dan yang terakhir ada propolis. Propolis mengandung antioksidan yang tinggi, dapat meningkatkan sel pertumbuhan anak, dapat meningkatkan daya tahan tubuh anak, meningkatkan stamina tubuh anak, dan mempercepat proses penyembuhan luka. Nah, itu semua adalah komposisi yang terkandung di madu herbal Shifa Kids Fluba ini. Jika berminat, bisa langsung order dan konsultasi ke nomor yang ada di deskripsi ya. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share untuk video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.